Республикӑра пурӑнакансене хаксем ӳсни пӑшӑрхантарать. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ тавар хакӗсем нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче хӑпара пуҫланӑ. Халӗ вӗсем кӑштах чакнине палӑртаҫҫӗ. Халӑха калаҫтаракан ыйтӑва потребительсен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен координаци канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Юлашки икӗ уйӑхра сахӑр, тӑвар, пахча ҫимӗҫ, улма-ҫырла, услам ҫу, ҫӑмарта, макарон хакӗ ӳснӗ. Республикӑри экономика министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, ака уйӑхӗнче хаксем чакма пуҫланӑ. Чӑваш Енри ял хуҫалӑх министерстви ӗнентернӗ тӑрӑх, регион хӑйне хӑй апат-ҫимӗҫпе туллин тивӗҫтерет. Производство калӑпӑшӗ те кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан пысӑкрах. Сыр туса илесси икӗ хут ӳснӗ. Аш-какай, консерва, ҫу 20-40% ытларах калӑпланӑ. Ку ӗнтӗ продукцие туянакансем сахалланнипе ҫыхӑннӑ. Пире 13 миллион ҫӑмарта ҫитмест. Кунти вӑл чӑх фабрикисем ытларах ҫӑмарта туса илекен фабрикӑсем какай тума пуҫланипе ҫыхӑннӑ япала. Ну, ҫитес ҫулталӑкра, ну, ҫулталӑкра пулмасан икӗ ҫул хушшинче эпир ҫӑмарта хамӑр валли кӑна мар, кӳршӗ регионсене сутмалӑх туса та илетпӗр. Унта ӳссе пыратпӑр. А ытти продукци пирки калас пулсан ҫӗрулми, пахча ҫимӗҫ эпир хамӑр туса илнинчен почти икӗ хут нумайрах, хамӑр ҫисе аннинчен икӗ хут нумайрах туса илетпӗр ӑна. Аш-какай пирки калас пулсан та, сӗт пирки те. Аш-какай хамӑра ҫителӗклӗ туса илетпӗр, а сӗт 40% хамӑр ҫисе аннинчен тоже нумайрах туса илетпӗр. Канмалли кунсенче республикӑра ял хуҫалӑх ярмӑрккисем ӗҫлеҫҫӗ. Кунта ҫынсем апат-ҫимӗҫе паха та йӳнӗ хакпа туянма пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев рынокри лару-тӑру ҫивӗчленни паллӑ терӗ. Анчах туянакансен прависем ҫине алӑ сулма юраманнине хытарсах каларӗ. Федерацин монополипе кӗрешекен службин Чӑваш Енри управленийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, лавккасенче хаксем ӳснине палӑртса 580 ҫын ҫӑхав ҫырнӑ. Кашнинех тӗрӗслесе тӑрӑ шыв ҫине кӑларма тӑрӑшнӑ.